Di'ak. Prepara ne'e. Di'ak, sira agora iha hela Timor Café. Ba fundadores da Fundasaun Tomak, ne'ebé karik, balu tuir parte ne'ebé karik, ha'u konvida ho respeitu, bele hakat mai hela fatin iha fatin ida. Akademista sira. Entaun, bele hakat mai iha rekau. Diretór tékniku, Enjeñeiru Mateus Maia, pela parte iha área funsaun. Obrigadu. Di'ak. Di'ak. Loron di'ak, loron solok ba dahuluk. Ohin, loron marak iha ba Ermera. Liuliu, Ermera sira. Konvida hikas, matenek oan, aman veteranu sira, cidadão sira, atu mai hamutuk iha tua matenek nian. Ne'ebé mak ita-nia herói sira, fundadór sira, aman veteranu sira, intelektuál sira, harii hela, hodi dignifika liberta pátria, hodi dignifika liberta povu iha Timor, espesifikamente iha munisípiu Ermera. Tanba ne'e, sesaun ida ohin importante nafatin, ne'ebé bele lori matenek oan hotu, ita-nia fundadór sira, balu idade avansada, balu joven, balu espíritu nasionalizmu ne'ebé boot, balu dedika hela an hanoin, balu alumni, balu estudante atuál, halo hikas dala ida tan, atu mai ita hamutuk manifesta ita-nia diálogu krítiku ida, ne'ebé mak bele lori Ermera hanesan munisípiu ne'ebé bele kompete iha nivel edukasaun, hamutuk lori Timor ba iha futuru ida di'ak liu, hamutuk kombate inimigu ida, inimigu be'ik iha ita-nia naran. Tanba ne'e, ita sei hamutuk ho ha'u alin Zeki, sei fó sai ba ita-boot sira ajenda sira hanesan tuirmai ne'e. Uluk nanain, ha'u hakru'uk ba Na'i Prezidente Fundasaun Café Lahir, ba Oscar Lima. Ha'u-nia hakru'uk ba Exelentísimu Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera, Magnífiku Reitór ETSI, ba fundadores Fundasaun Café Lahir, ba na'in no lou deputadu sira ne'ebé mak prezensa iha ne'e. Ba Apá Dudu, ne'ebé mak hanesan aman inspiradór, mezmu idade ona, maibé nafatin hola parte hamutuk ho ita, atu promove edukasaun. Ha'u-nia hakuak no hadomi ba entidade sosiedade sivíl, ba asuntu seguransa, RNTL, polísia, ba servisu departamentu sektoriál hotu ne'ebé iha munisípiu Ermera. Permite ha'u hahú ba ajenda ida hanesan tuirmai. Primeiru, orasaun. Segundu, Diskursu husi prezidente Fundasaun Matelahe. Terseiru, diskursu husi prezidente Autoridade Munisípiu Ermera, i imediatamente loke ita-nia sesaun diálogu manek ida ba loron ida. Dahaat, Sekretáriu Fundasaun Kafelahe sei lee ata alargada. Kelima, lee ata asignasaun ba ekipa komponente meza husi prezidente Fundasaun Kafelahe, hodi aseita ekipa mediasaun. Seis, fó pose. Pose no fó juramentu ba ekipa komponente meza husi prezidente Fundasaun Kafelahe, ho asiste husi komponente hotu, hodi lori ekipa da meza ba lidera sesaun diálogu ida. Hitu, komponente meza, ba meza diálogu nian, hodi hahú sesaun diálogu. Ualu, sekretáriu meza sei lee sai ajenda diálogu. Ida, diskursu husi prezidente da meza, lee rejimentu diálogu husi vise-prezidente meza, no diskusaun iha rejimentu iha ideia ruma. Sei asina ata rejimentu diálogu, konfirma. Prezidente meza sei lidera imediata sesaun diálogu. Depois, asina ata finál ruma, iha rezultadu diálogu, bainhira konferénsia, diskusaun iha, ikus liu press conference, husi komponente hotu. Tanba ne'e, ho respeitu tomak, ha'u konvida ita ba hahú sesaun ida dahuluk, orasaun. Ita hotu bele hamriik, atu hasai fiar ba Aman. Todinha, mas tá. Sabe, sabe. Mas já. Prepara. Mas obrigadu ba ita, kalau kuat doa. Ita reza na Bíblia Sagrada, depois ita. Mas tira kata soita ba. Tudo mal, soita na sua maneira. Atu tene, respeita malu, dame malu, instituisaun esportiva moradia, kultura, mira, sai, mérito, tudo. Ami haree Deus na Espíritu nia naran, enkontru Espíritu Santu. Orasaun ba ita. Prepara. Kemudian, kamu boleh langsung mulai. Firma. Diskursu furak husi Na'i Prezidente Fundasaun Kafelahe. Ba Na'i Prezidente ha'u permite. Selfie, selfie. Apa, selfie. Tahan, Na'i. Tahan, tahan. Exelénsia Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera, Exelénsia distintus deputadus, na'in-rua mak ne'ebé, Exelénsia Sekretáriu Adjuntu Munisípiu Ermera, reprezentantes husi PNTL ou FFSR, kolegas vise-prezidentes Fundasaun nian, magnífiku ou interinu, reitór interinu, mak ha'u respeita, pró-reitór, mak ha'u respeita, dekanus, xefes departamentu, dosente sira, alunu sira, mak ha'u respeita. Primeiru de tudu, ha'u hakarak hatete de'it katak ohin ha'u hamriik iha ita-nia ne'e, hamutuk ho ita-boot sira, hanesan lae-oan. I hanesan mós Ermera oan, i hanesan mós responsavel ba fundasaun ida-ne'e, ha'u hakarak hatete de'it katak ita hotu-hotu Ermera oan hamutuk iha ne'e ho objetivu ida, buka solusaun ba problema ne'ebé mak mosu, buka solusaun ba buat ne'ebé maka ita hotu-hotu rona, buat ne'ebé mak mosu tiha ona ita hotu-hotu. Ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira dehan katak, deskulpa, ha'u ne'ebé iha ne'e, ó padre iha ne'e. Deskulpa. Exelénsia ba padre iha ne'e, iha ne'e. Ita hanoin fila fali ba kotuk dia 15 de janeiro de 2003. Ita lobo rua ida. Hasa'e Ermera oan. Barak la hamutuk ho ita. Ita iha Ermera laman, ita funda ita-nia fundasaun kafé. La'ós ha'u mesak. La'ós kolega sira ne'ebé mak agora hamutuk ho ha'u hanesan vise-prezidente, hanesan fundadór sira ne'ebé mak agora iha ne'e. Ita Ermera lobo ida, hamutuk ho ita-nia maun, ita-nia tiu Dudu, hanesan katuas ida, inspiradór ida, nia hamutuk nafatin, ha'u lakohi nia naran tanba nia halo parte fundasaun, fundadores. Nia maka sei hamutuk nafatin, bo, Dudu, ita para ita hodi haree kona-ba fundasaun. RC ne'e hanesan ai-kom ida be ita hakarak hatete dehan katak Ermera ita-nia, ita ko'alia loloos ne'e. Kuandu ha'u asume responsabilidade hanesan prezidente fundasaun, kolega barak iha fatin seluk telefona, bo, iha imi Ermera informa. Prontu. Sira haree tanba organizasaun ne'e, ema ne'ebé mak tuur iha ha'u-nia sorin, la'ós ha'u mesak. Ema sira-ne'e mesak, ema ne'ebé mak iha kapasidade, etcétera. Ema intelektuál, tanba ida-ne'e mak ema barak, bo, parabéns, i até espera katak Ermera mós sei sai instituisaun ida, institutu ida, ke sei buras, dong. Seidauk buras. Maibé não quer dizer que seidauk buras, ita fundasaun kafé. Ini satu nih. Ha'u? Ko'alia loloos, ita hanesan Ermera oan. Ko'alia loloos, ita buka, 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 buka. Oke, tahan, tahan. Ita buka hanesan ita esforsu para atu bele hasa'e ita-nia institutu ida-ne'e. Oke, selu. Maibé, prontu, ita seidauk tau tempu, ita konsege. Maibé, prontu, alin sira konsege halo, jama, prontu. Reklamasaun de tua, ne'ebé mak mosu ne'e normál, hatene katak normál. Ini lagu ini. Hatene katak ita-nia fundasaun ne'e mak normál. Ita la normál, ne'e mak ha'u la rona, Sabe, sabe. Ha'u mak prega loos ba grupu, yang Oscar ne'e mak sai tiha, hanesan ne'e, deskulpa, ha'u sente ofendidu, sente katak ha'u sente felis, ko'alia loloos ne'e. Tuir loloos, ita-boot sira, ko'alia, hamutuk para ita bele halo, para ita bele funsiona, tanba problema ne'e, tanba problema kompañia privada ida, ne'e problema instituisaun ida, ita hotu. Ha'u ko'alia imediatamente ho kolega sira, sira fó korajen. Ha'u rasik momentu ne'e ha'u sente. Gambar lagi, gambar. Gambar lagi. Nanti daripada bele moras tan, putih ya, putih ya, putih ya, ini dia. Tolu. Lagi, lagi. Putih tolu. Tabi. Reúne, tenta, buka solusaun. Ne'e mak Telu, telu. Ha'u mai ne'e para atu husu ba hotu. Éxito. Para ita atu buka solusaun. Buka solusaun. Solusaun. Primeiru de tudu, ha'u lakohi éxito. Tabi. Ne'e, ha'u simu telefonema kalan husi ita-nia deputadu. Tiago Domingos, preokupadu. Ita hatete katak ita halo ba RCD mós. RCD ha'u hakarak hatete ba ita-boot. Tuntutan sira ne'ebé ita-boot sira halo. Ita hotu sei buka para ami komesa bazeadamente, ami komesa halo, ha'u partikularmente ha'u di botu, ha'u mai ne'e. Mas bazeadamente, tenke kumpre, kumpre. I ha'u katak tenke kumpre bazeadamente Ha'u hakarak hatete dala ida tan. Ha'u lakohi fokus ba ema ida. Maibé, ha'u atu ko'alia momentu ne'ebá, ami atu hasai imediatamente. Maun Lúcio, ko'alia loloos de'it, ha'u la berani iha momentu ne'ebé akontese ne'e, nia iha ospitál, enfrenta hela situasaun saúde, penampilan situasaun nian, ha'u lakohi nia xoka, mas ema ne'e mate derrepente, ha'u hatete ba nia, mas nia mate derrepente, ita ne'ebé mate, o mate kuandu ita ne'ebé, ita la halo buat ida. Ne'e maka ami reúne, momentu ne'ebá, ami la deside atu hasai duni. Maibé, iha última reuniaun ke ami halo, ami toma desizaun ida, berdasarkan ba reuniaun ne'ebé maka ami halo, ami, a partir de agora, ami kompromete katak ami responde definitivamente iha Tabi. Out, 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 out. Responde definitivamente. Out, out, out. Oke, tabi, tabi. Reitór interinu, até ke ita hatene, nia mak tenke sai definitivamente. Prepara interinamente, sei to'o dezembru, nia aprezenta programa tecnolójiku mai ami para haree. I a partir de agora, ami husu sira, a partir de agora, ninia administrasaun, deskulpa, mas ami sei konsege dapat mai. Fundasaun, i fundasaun, i tal, ema ida para haree, para ami akompaña de perto, para ver, ita hatete dehan Lúcio Daniel. Hatete dehan Lúcio Daniel. Tahan. Vice-reitór, tanba vice-reitór toma responsabilidade, toma responsabilidade, o reitór toma responsabilidade durante tinan barak nia laran. Ami husi fundasaun la hatene nein dois ida kona-ba la funda nia. Kuandu to'o iha problema, ami mak enfrenta. Mas, hanesan prezidente, hanesan ema, hanesan Ermera oan, atu hakarak ka lakohi, ami toma responsabilidade, ami nafatin toma responsabilidade para atu bele simu knaar todan ne'e, ami fala ne'e. Maibé, ita a partir de agora, ita atu halo buat ruma, ita sei halo avaliasaun de dezempeñu. Avaliasaun de dezempeñu, ita atu halo, todan ne'e, avaliasaun de dezempeñu, normalmente halo. Tanba ha'u rasik iha PNCT, ha'u mak toma konta ba avaliasaun de dezempeñu, mas karena ne'ebé ha'u hatene katak ne'ebé ita selu ema, ha'u halo avaliasaun de dezempeñu, ne'ebé mak iha, kona-ba ida-ne'e, dezempeñu loron. Maibé, la iha, ita sei buka internu ida, hanesan ita bele halo, para bele halo avaliasaun de dezempeñu, antes de toma responsabilidade. Ha'u hakarak hatete dehan ita iha ne'e. Ami hanoin katak ita, a partir de agora, ha'u husu ba ita-boot sira, dosente sira, ho dekanu sira, katak ita sei rezolve ita-nia problema, ita rezolve. Maibé buat ida kona-ba edukasaun, eskola, ha'u hanoin, ita labele para. Se ita para, ne'e ita prejudika precisamente ba ita-nia oan. I a partir de ohin, ha'u hakarak husu favór ida para ita-boot sira, hotu, ho ita-boot sira-nia hanoin, ho ita-boot sira-nia hakarak, oinsá para ita atu bele rezolve problema ne'e, hotu para ne'e, ita hotu bele buka solusaun, i nabar sira, ne'e, eskola. Atu hanoin kona fila fali ba ita balu hanoin katak buat ne'e entrega ba Estadu Timor, Governu Timor-Leste. Hosi fundasaun, ha'u hanesan prezidente fundasaun, hanesan fundadór sira, la hatán atu entrega ba fundasaun ba governu. Tanba governu mós sei la bele deside enkuantu nia sei la funsiona. Ita buka solusaun, labele atu entrega ba governu agora, labele. Ne'e difisil. Governu mós la asumi. Só kazu atu maka bele. Mas ne'e ha'u hanoin ba solusaun. Solusaun mak ne'e. Hosi fundadór sira la hatán atu entrega esse ba debate ba ita-nian. Ita-boot sira. Hanesan to'o sira, ita-boot sira ajuda. Bota ne'e atu mata ita kona. Ne'e atu mata ne'e ita-boot fó fila fali ba, depois ita la fó fila fali. Fó ba ema seluk, ema seluk fó, depois ita fó fila fali, ne'e. Ha'u hanoin, ne'e ha'u la konkorda. Tanba ne'e mak ha'u depois, ha'u la konkorda. Ita buka oportunidade para ita erradu. Mas la'ós ita buka, fó ba ema mak fa'an. Ita erradu, ita fa'an, ita ba ita-nian. Ita fó, ita Ha'u la mosu ba ita. Ha'u husu ba dosente sira, ha'u husu ba dekanu sira, pro-reitór, hamutuk ho reitór, ita hotu hanoin para ita bele hala'o fila fali ita-nia atividade iha eskola. Eskola ne'e tenke la'o, se la la'o, paradu, ne'e la di'ak. I se la di'ak, ne'e la'ós ba ha'u de'it, la di'ak ne'e ita prejudika ita-nia oan sira eskola. Ida-ne'e mak ha'u favór, hotu-hotu tenke buka atu fó solusaun ba problema ida-ne'e, tanba problema ida-ne'e mosu, ita tenke buka solusaun. Ita-boot sira mak fó solusaun, atu buka ita-nia solusaun. Agora, hanesan mak dari sana akan ada. Ita atu, ita atu, dosente sira mai apa? Awane, pro-reitór, reitór sira, mesak Ermera. Ita Ermera. Sasán sira ne'ebé ita hatete, bazeadamente antes. Bazeadamente antes. Ida-ne'e mak atu troka reitór, ami ko'alia ona reuniaun, deside ona, señór Mateus, mak mai, primeiramente, mas a partir daí, sei halo tomada de posse, nia atu sai reitór definitivamente. Tanba nia akompaña de perto ona. La la'o, la la'o, nia, ha'u prefere, i ida ne'ebé maka loron kalan hatene hela, ida ne'ebé maka loron kalan hamutuk ho ita-boot sira. Maibé, ami rekomenda ona, ema na'in hira, favór, sei kontribui, husu nafatin, ita-boot sira, hanesan Ermera oan, hanesan Ermera oan, nia husu ita-boot sira, ami sai. Ita kolaboradór, favór, ita-boot sira, nia apoiu, toka ba nia, esa, mós labele, nia hamutuk ho ita-boot sira, buat ne'ebé la'o. Ami halo mós aproximasaun, organizasaun balu, halo, nia sei la para. Organizasaun ami espera katak sei hamutuk ho ita. Tanba ne'e mak ha'u hakarak husu ba ita-boot sira. Ita-boot sira fó ita-boot sira-nia tempu, fó ita-boot sira-nia hanoin, ba para ita atu bele konsege rezolve problema ne'ebé. Maibé, a partir de segunda, tersa, favór ita, eskola tenke la'o. Se la la'o, labele. Ami ita husu ke prezidente autoridade, mós iha ne'e, kapa prezidente autoridade, prezidente autoridade tenke responsabilidade morál. Mas prezidente autoridade, adjuntu do presidente da autoridade, mós iha ne'e, fó ita-boot sira-nia hanoin, Ita iha mós ita deputadu sira iha ne'e, sira mós suporta hanoin para ita bele haree. Entaun, problema ne'e, ha'u sente katak ha'u mesak labele. Tanba ida-ne'e ita ko'alia kona-ba ema intelektuál. Se la'ós ita-boot sira, nanti ke Porque ne'e ofísiu sira agora ha'u ne'e, ha'u ko'alia kona-ba área ne'e, ha'u bá, ha'u ko'alia ba públiku. Agora la, ne'e ko'alia agora ba intelektualidade. Tanba ne'e ha'u ko'alia ba ofísiu, ha'u mesak, ha'u la. Maibé, ita hala'o buat 19 anos, no? Buat ita debate. Sempre ita kenal, sempre ita pun ita ha'u rasik ho kolega sira. Ne'ebé ita bá buka, buka. Ha'u hanoin, mak ne'e, ha'u hanoin, hanesan ka buka ohin solusaun problema ne'e para tu. Ita sai ba públiku, ita hotu ita de'it, ita kara wade, ita buka solusaun para solusaun problema ne'ebé ita iha. Ida-ne'e mak ha'u hato'o, i obrigadu barak ba ita-boot sira hotu nia atensaun. Obrigadu barak. Baik, ita basa liman keluarga maka'as ba Prezidente Komissão Nasionál. Tuirmai, diskursu mai Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera, imediatamente loke inisiasaun diálogu. Para Prezidente Autoridade. Tuirmai, diskursu Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera. Deputadu sira, eis-titulár Soberania, Sekretáriu Munisipál, Secretaria de Segurança, também do Povo de Nordeste, Diretór Munisipál de Edukasaun, no soluções Bom dia. Prezidente da Autoridade, referénsia. Maibé institutu ida-ne'e, institutu papél la, o ensinu superiór ida-ne'e, área edukasaun, munisípiu Ermera nian, ne'ebé komu baze ba interferénsia malu labele fasilmente akompaña ninia progresu sira, dezenvolvimentu sira, atu nune'e bele sai mós responsabilidade koletiva ita hotu-hotu nian, ba fundadores no Ermera-oan sira. Ha'u sente ba ita nu'udar orgullu, ba pesoalmente ha'u sente orgullu, tanba ita haree iha três munisípiu, inkluzive ema dehan rejiaun administrativa espesiál, la iha ensinu superiór rasik munisípiu. Maibé ita Ermera, mezmu ke iha limitasoens oioin, mezmu ke ita sai iha situasaun difisil, ita-nia fundasaun, ita-nia membru sira ne'ebé malu, ohin loron ne'ebé hamutuk ho ita-nia prezidente, hanoin atu halo netik instituisaun ensinu superiór iha munisípiu Ermera. Ida-ne'e vantajen ita ba ita. Atu nune'e instituisaun ida-ne'e ho ninia misaun ida atu prodús Ermera-oan sira ne'ebé ho kualidade, ne'ebé ho koñesimentu di'ak, atu bele hamutuk, ita bele dezenvolve Ermera, sai furak liu, sai kapás liu, sai nabilan liu, sai prósperu liu. Tanba edukasaun ne'e fatór importante tebes. Tanba husi edukasaun ne'e, hanesan janela ida. Maibé se kualidade de edukasaun, kualidade de ensinu, kualidade de aprendizajen, mak la iha kualidade de ensinu, ita-nia produsaun mós sai hanesan ema ne'ebé forma iha jerasaun mineru sira. Ita sei nafatin situasaun ne'ebé preokupante, ita nafatin situasaun ne'ebé lamentavel. Normalmente, kuandu dezempeñu sira hanesan ne'e, sempre iha dezafiu, sempre iha diverjénsia, tanba buat sira-ne'e nesesidade. Maibé diverjénsia ne'e la'ós sai hanesan faze atu fahe malu, atu menor malu. Maibé diverjénsia ne'e mosu atu husu nia solusaun imediata. Atu hatudu katak Ermera oan sira unidu tebetebes, unidu iha saida, unidu iha diverjénsia ne'e. Ida-ne'e sai ezemplu ba ita Ermera oan atu halo, atu hanorin ba munisípiu sira seluk, ita aprende sira Ermera oan sira. Tanba ne'e, diverjénsia ne'e normál. Ita diverjénsia ne'e hanesan objetivu, hanesan motivu atu lori ita ba separasaun, atu sai fali obstákulu ba dezenvolvimentu, obstákulu atu paraliza atividades de ensinu i aprendizajen. Entaun, sai kontributu. Entaun, muito bem, ita lakon ema barak tebes, ita lakon erói sira, ita lakon ema sira ne'ebé inisiativa di'ak, ne'ebé fó sira-nia hanoin atu harii ensinu superiór ida-ne'e. Agora ita sira-nia papél atu saida, atu identifika, atu valoriza sira-nia hanoin. Atu bele sira klaru nia proposta ba ita, atu komportar ba ita, atu ita bele hetan solusaun ida ne'ebé aseitável, solusaun ida ne'ebé kredivel, solusaun ida ne'ebé bele satisfás ita-boot nia hanoin. Buat ida diverjénsia ne'e, ita dehan normál. Maibé ita, oinsá mak ita bele ita espresa ita-nia forma de sentimentu sira, sentimentu de deskontentamentu kona-ba situasaun balu ke pesoalmente ita rasik assina, ita rasik la gosta, ita rasik hatete katak la gosta. Ita labele espresa liuhusi atitude sira ne'ebé lori mate ba implementasaun violénsia, ne'e labele. Atu hapara ensinu de aprendizajen, ne'e labele. Ne'e empata futuru ita-nia jerasaun futura. Empata ita-nia futuru rasik. Empata dosente sira-nia futuru rasik. Ita buka solusaun ida ne'ebé di'ak liu, justu no aseitável. Solusaun ida ne'ebé agrada ema hotu. Solusaun ida ne'ebé ema hotu simu. Maibé iha ne'e ha'u la interfere. Ha'u la toma interferénsia másimu ba institutu ida-ne'e, maibé ha'u hanoin de'it katak normalmente kualkér atividade, kualkér fundasaun, iha nia estatutu, iha nia normas, iha nia regras de prosedimentu, ne'e depois sira sai intergiaun, atu kaer ida-ne'e, atu kontinua hala'o nia hak, nia devér, hanesan edukadór, hanesan dosente, iha nia dezempeñu ba loroloron nian. Nia estatutu sai hanesan tan, hanesan kian, atu lori ita, ita-nia objetivu saida? Atu ita bele hetan, ita bele alkansa, iha 2025, hetan kondisoens, metas, atu to'o 2030 ne'e, ita tenke hetan, jadi, ita tenke hetan, difísil, difísil tanba ita, Maromak, ita limitasaun, ita halo parte bazeadamente, mesmu ita ne'e, maibé, ita ne'e presiza, ha'u-nia apelu hela ba ita-nia tomak, atu ita sai ezemplár, atu ita bele sai modelu ida, atu ita tomak, iha Timor-Leste nia laran, atu ita problema, la lori mate ba paraliza atividade edukasaun. La lori mate ba paraliza futuru estudante sira-nian. Maibé, lori ita ba solusaun. Solusaun ne'ebé aseitável. produsaun, dala intermediária liu, dala intermediária liu, ita hetan ita-nia komunikasaun. Tanba ema matenek-na'in sira ha'u katak troka sira. Tanba nia tau ba tolu, nia tau ba tolu kan saya tanya. Nia hatete ha'u-nia portugés, mungkin ha'u sabe la pergunta. Nia sabe la ensina, nia gosta de ensina la pás. Tá, ita akontese domingu. Maibé ita ba konsientemente, atu rasionalmente, ita toma hotu, atu konsulta desizaun ida tiha problema, desizaun ida rasionalmente. Desizaun ida emosionál, lori ita ba, lori ita, lori ita, ita sala, ita responsavel. Kuandu uma mosu mai, komprende, ita tenke arrepende. Ita tenke levar, Hira mak sai ekonomista ida di'ak. Atu bele fó dezenvolvimentu servisu na agrikultura iha munisípiu. Tanba ha'u atu atu implementa servisu da agrikultura karik, halo favór, halo implementasaun indústria. Utiliza mak ami tékniku sira agora, kona-ba tékniku, la'ós kafé na'in ka la'ós ema emprezáriu ka banka kafé, la hatene ida. Entaun, sira-ne'e mak iha kualifikasaun téknika, oinsá atu eduka ita-nia agrikultór, oinsá atu eduka, oinsá ita papél bele, ita bele hamriik mesak sein apoiu finanseiru, sein apoiu finansiál. Ida-ne'e mak ita presiza, ita presiza para konstrui ita forte da uma casa, forte. Forte, forte, ita bele buska relasaun Tanba ema matenek sira-ne'e maka bele hanoin di'ak liu, bele hanoin sériu liu, objetivu liu, atu bele dezenvolve. Tanba sá, ita tenke ser matenek. Uluk ita-nia avó sira-nia tempu ne'e, liurai sira mak manda. Ema la konfia la karonja. Maibé mundu evolui. Ho dezenvolvimentu teknolójiku sira, siénsia dezenvolve daudaun. Entaun, oinsá mak bele hapara atividade ita-nia avó, oin ne'e, manda ne'e ditadura. Konsiénsia, para matenek sira, nada, nada, tapi ami ilmu, baik, nada, nada. Prepara parte de curso para o tema. mentalidade krítiku liu, atu konsiente liu, atu hanoin efikás liu. Problema ita Ermera oan, ba interese komún, komún, tenke objetivu ida-ne'e. Labele kanaliza ita-nia pensamentu sira, ita-nia ambisaun sira, tanba iha instituisaun sira ne'ebé serve interese ema barak nian. Ita bele ita ida-ne'e, maibé ba komún, ba interese komún, hotu tenke ida-ne'e. Ermera tenke ba oin, Ermera tenke ida-ne'e, Ermera tenke matenek, Ermera tenke kurativu. Sente ha'u-nia espesialmente ha'u Selfie. Ya, ita-nia basa liman maka'as ba Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera. Ya. Tuirmai. Ya, hasan itu, ya. Mas saya kepil pas banyak, hasan tuirmai maka deklara ka lee ata aseitasaun ba ekipa komponente meza. Liuhusi Na'i Prezidente Komisaun Kapelan, atu aseita katak ekipa ne'e ohin mak foin aseita esporu, para bele ajuda organiza nia sesaun diálogu no di'ak, para ita bele hatene katak to'o karik kone hemu. Atu fiar katak orsida imi aseita, ekipa ne'e bele hahú. Depois de lee ata, ita kontinua kedas ho pose, liuhusi juramentu. Agora daudaun ita sei akompaña diskursu husi Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera. I agora programa tuirmai atu esplika tuirmai sira tema dos. Ya. Oke. Na'i Prezidente, ha'u lee, depois ita hotu bele rona naran sira-ne'e, depois ita bá aseita hamutuk. La aseita, it's okay. Bele. Fundasaun Kafelahe, Estima Coffee Institute, EDSI Ermera. Ata desizaun. Nomeasaun Prezidente Meza Diálogu. Númeru FCL/EDSI/Ermera/X/2022. Asuntu: nomeasaun Prezidente da Meza Diálogu. Liuhusi diálogu entre Fundasaun Kafelahe, FCL, estrutura reitór EDSI, dosente no funsionáriu tomak EDSI nian, ne'ebé marka prezensa husi autoridade lokál, veteranu, alumni, estudante sira, inan-aman, organizasaun sosiedade sivíl, autoridade sivíl no militár, hamutuk diálogu ida-ne'e. Tetu, diálogu ne'e atu diskute sustentabilidade Estima Coffee Institute EDSI ba tempu naruk. Liuhusi dalan diálogu, hodi hakotu polémika no dezafiu barak ne'ebé durante ne'e EDSI enfrenta, liuliu oinsá mak bele normaliza fila fali prosesu ensinu-aprendizajen iha EDSI funsiona hanesan baibain. Hakotu, tuir rezultadu diskusaun kona-ba Prezidente da Meza Diálogu entre Fundasaun Kafelahe, Reitoria EDSI, dosente no funsionáriu tomak EDSI, dia 2 de outubro de 2022. Nomeia ekipa meza ba diálogu mak hanesan tuirmai ne'e. Primeiru, Moisés Charles. Bele hamutuk. Maun ne'e Prezidente da Meza. Señór Moisés Charles. Segundu, Señór Francisco dos Santos Alves. Bele hamutuk. Ne'e hanesan prezidente, vise-prezidente da meza. Tuirmai, Feliciano Soares, hanesan sekretáriu 1. Bele hamutuk. Tudo maun ne'e. Tuirmai, sekretáriu 2, Zaquiel Martins do Carmo, hanesan sekretáriu atrás. Tuirmai, ekipa tékniku, Octavio M. dos Santos, husi EDSI Promove Public School. Alin Otto, Otto. Hanesan ohin. Hatún katak, Prezidente da Meza Diálogu ekipa ne'e, legal iha autoridade tomak, hodi dirije prosesu diálogu ne'e to'o iha kona-ba. Len, 2 de outubro de 2022, Prezidente Fundasaun Fatu Laher, i depois Magnífiku Reitór Etsi Sasin, Prezidente Autoridade Munisipál Meram, no reprezentante aman veteranu. Komponente ida-ne'e, boy ha'u-nia naran, bele ha'u ikuti. Misalnya, bele hakat mai ya. Señór José Sardes, bele hakat mai ya. Tuir Señór Francisco. Pentir. Mai tan mai. Para Ministériu Públiku, mas aceita telefone depois. Señór Feliciano Soares, sekretáriu. Señór Otto, tékniku. Ho ha'u Atarasis. Entaun, permite ha'u atu lori imi ba, ita hotu, sé mak aseita hein liman, la aseita signifika labele hein liman. Ne'e ka, ne'e prezidente. Oke, entaun, se sé mak aseita ho ekipa ne'e, bele hein liman, sé mak kontra, iha emenda ruma bele, labele hein liman, depois fó komentáriu. Ha'u fó ba sira ne'ebé mak karik aseita ekipa ne'e atu lidera ita-nia sesaun ne'e, bele hein liman. Sé mak aseita ekipa ne'e bele maioria. Signifika pasa ho unanimidade. Ita basa liman ba sira. Oke, ha'u fó tempu ba parte fundasaun iha komentáriu. Loos. Yes. Tenke hanesan, basa liman, basa liman ka? Tenke hanesan. Konkorda. Feto ruma. Alin husi ekipa feto, feto ne'e, rua bele. Alin feto ne'e ida. Voluntáriu, laisa. Hakat mai sira. Husi laran ne'e. Mai de'it. Ya, dua, ida tan. Mai tan. Basa liman ba sira. Parabéns. Deskulpa, deskulpa. Feto forte, nasaun forte. Mane forte, feto labarik seguru liu. Oke. Obrigadu barak. Ita nafatin dala ida tan, ita hotu sé mak aprova ekipa ne'e, tanba feto ne'e dala bele hein liman. Sé mak apoia hein liman, apoia hein liman. Ya, mai hein liman. Oke. Maioria absoluta. Ita basa liman. Ya, tuirmai komponente, kompozisaun ne'e nafatin hamriik, i ha'u fó tempu ba Na'i Prezidente Fundasaun Fatu Laher, atu bele halo pose, i husi termu juramentu ba Na'i Prezidente ha'u fó tempu. Ha'u, hodi Nai Maromak nia naran. Jura ba ha'u-nia an rasik katak ha'u sei halo aat nu'udar prezidente no meza ekipa ho responsabilidade, onestu, transparénsia, no la apoia ba hodi nune'e espíritu balansu, diálogu abertu, ba konfiansa ho Fundasaun Kapela. No desizaun mútua husi governu diálogu ida-ne'e. Prova absoluta husi entidade grupu katak, hodi la'o tuir hanesan. Ha'u sei halo knaar. Nu'udar prezidente. Ho ekipa. Ho responsabilidade tomak. Admite espíritu neutralidade iha diálogu. Hodi fó atendimentu ne'ebé justu ba sira. Ha'u sei halo knaar, ha'u sei halo knaar. Ho respeitu. Respeitu ne'ebé aprova iha diálogu. Plenu Ermera, 2 de outubro de 2022. Presidente da Fundação Oscar. Ya, ita basa liman ba komponente ne'ebé sira. Ne'e katak, ohin mak foin maka legál, hirus tomak, bele ajuda hodi lidera diálogu ida. I tuirmai ha'u konvida ekipa komponente da meza, bele fila hikas ba fatin ne'ebé maka fatin diálogu nian, atu hahú sesaun diálogu, no ha'u atu sei fila hikas sekretáriu, komponente hikas sesaun. Biar sedikit. Obrigadu barak ba konfiansa tomak, tuirmai permite ba sekretáriu atu hahú ajenda tuirmai. Primeiru, diskursu husi prezidente da meza. Segundu, rejimentu diálogu husi vise-prezidente da meza. I depois, hetan ideia mós fórum, tá? Asina hamutuk rejimentu, i depois prezidente meza, lidera lideransa sesaun diálogu. Ita bá hahú primeiru, ba prezidente da meza, portantu, hahú ita-nia. Obrigadu ba si. Ba dalan uluk, hatudu ba Maromak, natureza, no herói sira tomak. Ne'ebé maka hodi ida tomak ba liberta rai. Exelénsia Prezidente Autoridade Munisipál Ermera, Sekretáriu Munisípiu, Administradór Postu Munisípiu sira ne'e, Xefe Distritu sira, Exelentísimu Prezidente Fundasaun Kafé Lahe, membru tomak Fundasaun Kafé Lahe nian, Magnífiku Reitór Esi, Docente Toba. Exelentísimu Prezidente Konsellu Veteranus Munisípiu Ermera, Reverendísimu Amu Pároku sira, distintus deputadus, komandante PNTL, IFTL, respeitu ho hako'ak boot, forum boot, intelektuál Ermera, líder polítiku, organizasaun sosiedade sivíl, prezidente CCI, estudantes hotu, inan-aman, no foin-sa'e tomak ne'ebé prezensa. Sente ksolok ho fuan boot hanesan aluno eis, nia hikas mai lidera diálogu ba dala rua. Diálogu dahuluk ita halo iha tinan aat liubá. Ita konsege rezolve, ita konsege hetan, normaliza situasaun iha eskola, konsege la'o. Ohin segundu diálogu kontinua la'o. Diálogu ne'e ita hakarak buka solusaun. La iha buka parte ida, halo lakon parte ida, halo manán parte. Ita hakarak primeiru ita hamutuk para ita bele buka solusaun ba ita-nia problema. Ekipa meza sei jere diálogu ne'e ho partisipativu. Tuir segmentu sira ne'ebé diferente dahuluk, diferente. Dahuluk parte fundasaun ho ekipa ida ne'ebé maka hakarak lori ba iha públiku sei hato'o sira-nia mosaun. 15 minutos, 15 minutos, depois ita hakat mai iha segunda sesaun ita sei lori ba iha parte rua sei halo klarifikasaun. Depois de ita hakat fali mai iha terseira iha sesaun, ita sei husu ba observadór sira hotu. Veteranu sira, autoridade sira, inan-aman sira, sosiedade sivíl sira, intelektuál sira, estudante sira, hotu-hotu sei fó hanoin. Depois de ida-ne'e mak ita bele iha konkluzaun ida para ita bele hamosu akordu ida para oinsá bele la'o. Tuirmai, kuandu ohin, loron diálogu ida ohin, ita la hetan solusaun, ita sei uza mekanizmu seluk. Ida ita bele husu konkorda malu, ita bele liu dalan demokratika. Bele liu husu dalan votasaun. Para mosaun rua ne'ebé mak parte rua aprezenta, saida ne'ebé mak hetan maioria, minoria ida submete ba maioria. Maibé, ita hotu-hotu konkorda, mak ita bele la'o prosesu ne'e. Exelénsia sira hotu, diálogu loron ohin, tuir perspetiva públiku sira, katak todan no la iha solusaun. Maibé, ami espera katak ohin ita hamutuk buat ida-ne'e la todan, tanba ita Ermera solusaun. Ikus liu, diálogu ne'e hanesan kultura ida ne'ebé maka atu hanesan biti boot ida, kultura ne'ebé maka la halo ida lakon, la halo ida manán. Manán, manán hotu, lakon, lakon. Ermera mak ita, ita maka Ermera, Ermera maka ita. Obrigadu barak ba ita hotu nia atensaun. Ha'u hato'o obrigadu barak. Obrigadu barak ba prezidente da meza. Tuirmai, bele rejimentu diálogu, vise-prezidente da meza, señór Francisco. Señór Francisco Afuta. Rejimentu ne'e, ita hotu rona, ikus liu ha'u lori ba konkordánsia hamutuk, pasa mak ita final. Ya, obrigadu ba. Agradese mós ba Aman Roma, no ba inan rai ne'e, liuliu ba Ermera, i mós ba saúde sira ne'ebé luta maka'as ba rai ne'e, i mós ba institutu ida-ne'e, i mós ba prezidente Fundasaun Rona Estrutura, líder veteranu sira, estrutura reitoria, i konvidadu hotu ne'ebé mak ha'u respeitu ka temi ida-idak, mak ha'u onra, i boa tarde, i boa tempu ba ha'u atan ha'u bebete rejimentu ida. Rejimentu diálogu. Primeiru, Respeitu malu hanesan Ermera oan durante diálogu la'o. Daruak, labele dezvaloriza malu no hatudu liman ba malu. Ba datoluk, respeitu ema seluk nia intervensaun wainhira meza seidauk oten. Ba dahaat, kada ekipa sei ko'alia husi portavós no segunda husi membru ekipa, ho tempu másimu 15 minutus ba kada ekipa, maibé depende ba ekipa mak jere oinsá bele maksimiza 15 minutus ne'e hodi halo intervensaun ho efisiénsia. Ba dalima, labele intervensaun ne'ebé iha tendénsia ba polítika, rasizmu, arte marsiais, arte rituais, no forma diskriminasaun seluk. Ba daneen, labele halo deklarasaun ne'ebé ataka ema nia personalidade no privasidade. Ba dahitu, iha interese atu hakutu problema liuhusi dalan diálogu ne'ebé pasífiku, konstrutivu no ho solusaun. Ba daualu, iha konsiénsia atu simu desizaun maioria absoluta ne'ebé mak meza kotuk. Ba dasia, intervensaun husi konvidadus no audiénsia sira, 3 minutus kada intervensaun. Ba dasanulu, wainhira diskusaun la iha solusaun, mak dalan ikus mak sei hakat ba eleisaun demokratikamente, liuhosi votasaun ou aklamasaun direta, maioria mete ba minoria. Ba 11, prezidente da meza mak iha autoridade aas hodi lidera meza durante prosesu diálogu la'o. Ba dala 12, wainhira diskusaun la hetan solusaun no iha tendénsia ba krize, mak prezidente da meza ho ekipa dizolve meza no sei entrega ba autoridade kompetente hodi deside tuir dalan legál no lei ne'ebé mak vigora iha RDTL. Ba dala 13, direitu ba vota mak ema indivíduu no reprezentante sira husi instituisaun sira ne'ebé mak ohin partisipa iha diálogu ida-ne'e. Plenu, 2 de outubro de 2022. Obrigadu. Ya, iha ne'ebá lai para husu, sira sei. Ya, ha'u husu mai ba iha fórum, fortalesimentu ne'ebé maka ekipa fórum, sira sei keta emenda betul maka. Ba fórum karik. Sé mak konkorda ho fortalesimentu ne'e? Hotu-hotu bele hi'it liman, no sé mak konkorda, apoiamentu ba turma bele hi'it liman. Sé mak, ida, rua, tolu. Oke. Ya, saya kita bersama. Kita makan. Obrigadu. Prezidente Fundasaun Munisípiu tomak, diretór ho nia prezidente hotu. Ami haree ba prezidente diálogu. Ha'u mai ita reprezenta inan-aman. Problema. Ita tenke haree. Se dehan mak ita pode. Oke, por pasiente indivíduu. Tanba sá mak ami não sai. Ulang ida lai. Jadi mana karena ini. Muito banyak bosir para haree. Agora, meza ne'e, meza maka jere, la'ós. Haree ajenda sempre zero. Motivu ba sé? Labele limite. Ami haree primeira vez, ema matenek sira zero. Mesak mak tenke jura. Jura ne'e só aktu de ita mak jura. Se ita fó reitór ba sé, ida-ne'e mak jura. La'ós mesak mak jura. Ne'e di'ak komprensaun ne'e. Sa mai ne'e. Ne'e to'o 15. Ajenda, to'o 13 ajenda ne'e bainhira mak kotu. Bainhira mak kotu. Depois ami sira mai ho ida. Iha ne'e ita tau de'it katak bainhira mak kotu. Konsulta ajenda ne'e. Labele bolu ne'e tun mai 13 ajenda. Komplikadu, ne'e la. Ne'e kestaun nian. Ami harus sujestaun de'it. Mesak mak zero. Ita haree ami, ema polítiku, ita polítiku barak. Polítiku barak. Ami eleje mesak. Mesak mak propose. Mesak ne'e provizóriu kuandu hotu-hotu. Eleje ona reitór, reitór mesti propose. Halo. Masuk. Ami sira be. Situasaun mínima komplikadu. Ami komplikadu botos. Mungkin dala mak, oh, dala mak. Harus, Pak. Usia memang pada dia. Memang kami main pada dia. Agora, entaun, tadi mesa nama. Nome mak ne'e dia. Basa liman maka'as. Ya. Ne'e la'ós ba, ne'e la'ós ba, ne'e. Regula hotu para bele komprende iha. Ami fó ba iha 15 minutos. Ne'e katak husi ekipa iha ne'ebé maka fundasaun nian, sira 15 minutos. Sira aprezenta, sira pasa. Depois ekipa iha ne'ebé maka ohin, sira halo vizita, para halo para. Sira aprezenta sira-nia mosaun 15 minutos. Depois ita rona hotu. Depois maka ita, sira klarifika ba malu. Depois de sira klarifika sira hotu, hotu mak ita husi inan-aman, husi SDB, autoridade, hotu-hotu, fó observasaun. Ba ida ne'ebé, prova ida, ida são tá na parte privadu. Ka ita prova ida ne'ebé, ita husi ida ka. Maioria ida ne'ebé mak ita halo sira. Ne'ebé, ami tau 3 minutos ne'e, atu limita tanba ema barak, ita ruma ita ko'alia ema barak. Ita la lori solusaun. Timor mós ko'alia barak. Maibé halo servisu barak. Ita hakarak limita ko'alia, i natoon, simples, mas tenke lori solusaun. Porém, hanesan ne'e, kamu tua, pai. Ya. Obrigado pela oportunidade. Kámera nakdoko, nakdoko sali. Prezidente meza, prezidente komisaun LAHER, prezidente munisípiu, deputadu Ermera Oan, adjuntu munisípiu Ermera, Valentina Pimentel, koordenadór, diretór kultura, nosso fundadór sira. Boa tarde, Pak Alcir. Hanoin diálogu ida-ne'e, diálogu Ermera. Sin. Entre Ermera Oan, ita-nia kultura ne'e, nahe bitik, kultura hamutuk. Buka rezolve problema. Haree ba kotuk, ita-nia Ermera Oan, Ermera Oan ne'e foho tolu. Avó tolu. Avó ida de'it. Tolu foho tolu, jerasaun mak terseira. Signifika katak Ermera Oan tun hamutuk, hodi buka solusaun, buka rezolve problema ne'ebé husi Ermera. Uluk, Ami kuandu tuur hamutuk, inísiu mai atu rezolve problema, kuandu Major Alfredo mai iha ne'e, maibé ema seluk labele mai rezolve problema. Ermera de'it, Ermera oan bele rezolve problema. Portantu, ita iha ne'e, Ermera oan buka rezolve problema ho diálogu, diálogu ida entre Ermera oan, amigavel, tuur hamutuk, buka solusaun. Agora, ha'u kestiona rejime diálogu ne'e, númeru 10, ou númeru 13. Wainhira diskusaun la iha solusaun, maka dalan ikus mak sei hakarak ba eleisaun, ho demokratikamente, husi votasaun, ho aklamasaun direta, minoria submete ba maioria. 13, direitu ba vota mak indivíduu no reprezentante. Instituisaun. Ohin partisipa diálogu ida. Ha'u kestiona pontu rua ne'e tanba se ita tama ba votasaun, tenke haree votasaun ba saida. Votasaun ba saida. Tanba se vota kona-ba atu muda instituisaun ba instituisaun públika, ne'e, deskulpa, mas ne'e direitu fundadór sira. Ne'e direitu fundadór sira. Maka determina katak instituisaun públika. Ne'e, deskulpa. Ne'e mezmu profesores, dosentes, sira hotu tenke komprende katak fundasaun ne'e etsi, moris, la'o, tanba fundasaun Laher. Ne'e ami lubuk ida be funda fundasaun Laher, ne'e mak fó desizaun. La'ós alunu sira, la'ós dosente sira. Ne'e, deskulpa, mas ne'e tuir lei, ne'e. Ne'e duni, i vota atu, por ezemplu, vota atu atividades ekonómikas, atividades diferentes la'o fila fali. Se ita vota ba kona ida-ne'e, bahasa de'it la masuk akal ida. Ita hakarak dezenvolvimentu ba Ermera, atividades akadémikas tenke la'o. Obrigatóriu. Sempre ita hakarak Ermera la'o ba di'ak, Ermera la'o ba oin. Ita tenke kapasita ita-nia Ermera oan. Tanba ida-ne'e mak hodi moris, hahú Laher ne'e ho hanoin ida-ne'e. Tanba rekursu de Ermera, kapasidade de Ermera, para Ermera abertura, naran moris, naran moris iha sosiedade por aí. Iha mundu. Ne'e mak moris, Laher ne'e, hodi harii étika, ou benar étika. Portantu, iha ne'e, ha'u fó mai ba maluk sira. Ita buka hetan solusaun ida sira Ermera oan. Na'i ita boot, ita boot, halo akordu mútuu ida. La'ós liuhusi votasaun. Kuandu votasaun ona, sertamente, fahe malu ona. Kabe iha estatutu. Iha, ha'u haree ba kotu istória. Iha 1975, kuandu iha reuniaun iha Makau, iha ne'ebá atu konvoka partidu, partidu lima ne'e atu ba reuniaun iha Makau, hodi ikus mai Fretilin, deskulpa, atu ba iha ne'ebá para halo votasaun, Timor ne'e nafatin ho Portugal ka, ka Indonézia ka, ou Timor Leste. Sé mak vota iha ne'ebá? Momentu ne'e Fretilin ida de'it. Partidu ida rua maka partidu tolu haat. PT, APONET, vota para mim, isso ne'e. Lakohi be, ukun rasik kedas. Ya, ne'e mak istória. Entaun, iha ne'ebá ne'e la partisipa, Fretilin la partisipa ida. Se iha ne'e ema uitoan de'it, ami fundadores ne'e ema uitoan de'it, ema barak liu vota, sertamente ema barak liu maka manán. Mas, kuandu fila fali ba fundasaun, ne'e, deskulpa, mas ne'e direitu fundasaun ne'e hodi determina katak etnia ba instituisaun públika ou nafatin privadu. Nafatin privadu, ne'e instituisaun privadu. Ne'e direitu fundasaun ne'e tomak. Ita diskute kona-ba buat terseira, diálogu kona-ba ida-ne'e. Atu oinsá maka povu hotu, atu rezolve problema ida-ne'e. Atu loke fila fali atividade ekonómika, atividade akadémika. Ne'e ita buka solusaun. Maibé problema de fundu, fundasaun karik, fundasaun karik. Fundasaun karik, maibé kompeténsia tomak atu hola desizaun, diskusaun, pasa ba públiku, ou parte de fundasaun karik. Obrigadu. Ok. Ya. Ya. Karik saida ita bele bá iha konsellu be. Tahan, aku ne'e tahan. Forum se bele ko'alia ne'e barak. Sira rona dari ita, ita haree uluk rejimentu para ita. Depois ba ita tama ba sira, ita ko'alia barak ne'e, sira diskusaun. Ya, karik ita põe media redasaun ba rejimentu ne'e, atu ita bele maka bele pasa, pasa, ita sai. Vigiaram na cama. Kait, olha bele bukanga. One hela ne'e. Fulan só iha ne'e. Taun. Lalais. Prezidente Autoridade Sekretáriu Autoridade Munisípiu Ermera, nai deputadu sira, aman veteranu sira, Haruka maun ne'e do. Ermera sira. Primeiru, ita haree ba rejime. Agora, ita-nia ke, ita-nia objetivu, ohin ne'e diálogu, kongresu ne'e, kbiit fundasaun sira-nian. Iha kongresu ne'e mak sira hapoiu hira ne'e, sira tama pozisaun. Agora diálogu, iha parte rua ne'e, fundasaun, ou sira hakarak halo reforma ba instituisaun. Sira-nia ezijénsia ida, ou sira fó tempu ba fundasaun sira responde, entaun, ou sira hamosu rekomendasaun. Rekomendasaun saida de'it? Arsiar, ou sira hamriik, demite reitór. Oke, ne'e kompeténsia be iha fundasaun sira, atu demite ka demite, demite. Se demite, atu demite saida? I reitór interinu. Fundasaun sira reúne. Reitór interinu sai servisu para fó tempu ba fundasaun atu halo kongresu. Atu halo kongresu. Iha kongresu mak sira diskute. Ha'u, ya, rejimen sira ohin ne'e, maun sira rona. Sin. Ne'e iha pontu 13 ne'e, ita la halo pontu 10, ne'e, diálogu ita la. Sin. Ne'e. Sin. Ne'e ba diálogu la, sin, hanoin ne'e, ita hamosu rekomendasaun ne'e. Ne'e, kompeténsia ne'e, kompeténsia. Obrigadu. Mau fut ni kan. Tapi dah ni. Mic ne'e sei ba ibu. Bisik, bisik. No, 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 ne'e. Lian la tama, Amos. Obrigadu. Boa tarde, agora ba rejimentu. Rejimentu, ida de'it. Respeitu. Se um não quer respeito, malu. Iha lia rua, iha linguajen, iha tratamentu, Ita ko'alia. Não, não, nia buka stop, não, sadia, agora rasca tu, agora kena buka stop. Ha'u dehan nia fulas ne'e de'it. Você vira, vira buka gambar. Vira. Hanesan ohin dada, husi ita-nia maun deputadu hatete. Ribeira. Maibé favór ida, la'ós hahú de'it ho akaba de'it. Ita atu han tuku hira. Ita mai katuas, katuas, ita fila fali mós la. Han tuku hira, ita han tiha, mesak fila fali, to'o tuku hira. Favór. Ita aprova ita rejimentu, ohin ita han, ba, ita para han, ita han hotu, ba ita pai, bele ka fasil. Oke, agora, aumenta fali oras, hahú tuku 2, ita remata tuku 5, fasil. Tuku 4. Oke. Entaun, ida ba, segunda atu konfirma fali, ohin apa, pasar, ita labele pasar. Entaun, ita, orsida ita hamale buat ida, lori para ita ida, nia responsavel, ita nia responsavel, depois lori nia responsavel, ami hakerek fali, leva fali, ba, leva ora hotu, aseita hotu, ita hotu, aseita, ita. Di'ak. Di'ak. Boa tarde ba ita hotu. Sujestaun de'it. Sobre sekuénsia, ne'e, portões. E agora, ita proteje malu, ita proteje malu, ita proteje malu. Determina kuatru. Enkontru de'it mós, iha ideias barak. Ne'ebé meza haree took, asembleia haree took. Efetivu ka lae? Tanba asuntu ida ohin ita hamutuk iha ne'e, hodi asuntu ida boot loos. É mais komplikadu. Oinsá mak fó solusaun ba futuru estudante EDSE Ermera nian. Asuntu ida importante. Mas tempu ida limitadu hanesan ne'e, ba ha'u la devia ohin ita mai. Tenke komisaun organizadora haree, buat ida-ne'e hodi di'ak tanba ita diskute asuntu mais komplikadu. Asuntu internu ruma, mas komplikadu uitoan ne'e ita-boot sira haree took. Obrigadu. Depois se jam 4 mak sei ita labele atau jam. Ha'u, na'in hira konkorda kada ema ida ko'alia 3 minutos. Konkorda ka lae? Para ita regula, dala ruma ema ko'alia barak liu. Dala ruma orsida orienta ita ba, sempre balik. Tanba ema presiza ko'alia. Obrigadu, respeitu. Respeitu ba sira. Ha'u direta ba iha nia futuru. Primeiru, hanoin ita debate ita oras ne'e. Ha'u ne'e hahú iha tuku 1 ho balu ne'e. To'o remata ita presiza to'o hira. Ami ita-nia intensaun ne'e, atu mai para fó solusaun ba problema ne'ebé ita enfrenta hela, ka ita enfrenta hela. La presiza dehan ke tuku 4, tuku 5, ita sila, dehan ke to'o remata. Hotu-hotu konsiénsia para atu mai rezolve problema ne'e. Ne'e primeiru, ha'u-nia ideia. Segundu, ohin ha'u prezidente da meza, atu ona dehan katak iha diálogu primeiru. Tuir loos ida hanesan ne'e, ita halo revizaun, ka ita-boot halo revizaun diálogu primeiru. Sira maka fundasaun rezolve ona ba problema sira fundasaun. Depois ami bele hatene. Sira bele hatene. Terseiru, ami sira selalu ke konvite ita, ami simu. Katak ekipa intelektuál, mas ami-nia portavós mak ida-ne'e. Atu nune'e, bele kami ba iha sekuénsia ne'e, selae ita labaran salut. Muito obrigado, deskulpa. Setiap kali kita konkorda dia. Gimana? Cepat dulu. Ya. Depois, sabe, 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 apa tu? Kira apa tu namanya, aparato, aparato. Ita hakarak rezolve problema. Ita hakarak problema. Tahan. Ajenda ne'e importante tanba sá? Segundo, tanba karik. Ita tenke kona ba reitór. Tanba reitór, kamu boleh, ne'e anu sapa. Reitór, kemudian problema ne'e iha reitór. Tanba ne'e mak ita kontinua ita, se problema. Se ita dani kan. Oh, diálogu ne'e tak. Oh, tahan, oh, tahan. Kontigu nggak sedang buat. No, fana pasti. Kalau boh meda. Kalau boh meda. Iya, dia. Biar ne'e gambar ne'e mate. Mate, main atau mate. Pengen apa? Video. Não, foti ka no. Oke. Depois a mesa e a hora. Rua ba tuku 5. Oke, angka rua de'it. Obrigadu. Primeiru de tudu, liafuan ida ohin daudaun iha husi awal ida ohin ko'alia tiha ona husi tutup minggu kan. Primeiru de tudu, ita tenke respeita. Primeiru. Segundu, ha'u aseita imi hatete dehan buat ida. Eleisaun. Agora, mestre sira, por favor, sudah. Toma nona bulu mestre sira. Por favor, por favor. Doutór sira. Imi kuaze 100 ne'e, ami na'in 6 ka na'in 7 mai ne'e, escutadór na'in 7 mana bala. Demokrasia. Topa gaya da foti da rame. Ami ne'e la to'o na'in prono. Ita-boot sira ne'e kuaze 100 ne'e, pero na'in 7 mana bala. Ne'e mana kotuk tu tidak. Ami hanoin, hanoin ba mesa ne'e, favór, tahan, tidak. Tahan, fila fali mai. Ita-boot sira, mós iha direitu atu ko'alia. Maibé buat ne'ebé mak nu'udar fundasaun nian favór ida. Tenke husik ba fundasaun tenke sei. Ita-boot sira bele proposta. Ita-boot sira bele hato'o imi-nia hanoin ne'ebé di'ak, brillante para atu hala'o fundasaun ho di'ak. Maibé agora se atu lori ba votasaun, lori ba ita-boot sira maka tau mai atu aprova de'it, ne'e labele, ne'e ha'u ba irmaun sira labele. Ne'e demokrasia, mas ha'u sente labele. Ita-boot sira fó mai, ita diskute hamutuk, ita hotu-hotu tetu ida ne'ebé maka di'ak, ami mós hakarak ida ne'ebé ke di'ak, imi-nia hanoin ne'ebé ke di'ak, ita hotu-hotu atu. Hanoin importante ne'e mak ita be sini tenke la'o di'ak. I hanoin importante ne'e mak preokupasaun ita-nia mane, ita be ba oin, be wakil, deputadu atu. Ita-nia oan sira tenke eskola. Ita-nia tenke rezolve, tenke rezolve. Antes de se for, tenke rezolve. Se lae ita la rezolve, ita husik nafatin pendente, ita-nia oan sira la eskola, ne'e prejudika sira eskola. Ne'e mak ha'u husu ba ita-boot sira. Ita-boot sira nia hanoin ne'ebé ke brillante hato'o mai, para atu fundasaun hanesan maka ita rezolve, hodi haree, atu puni ba oin ita atu hatse. Ida-ne'e mak ha'u kata. Mas primeiru de tudu, haree ke lai, an ke lai, tanba ita oras istória 25 ne'e lalais, tanba ita oras. Tanba ne'e maka, favór ida, primeiru tenke haree. Oke, obrigadu ba Marcelo, atu abri, ita la toka atensaun. Nah, hotu-hotu ohin sei konta rezumentu ne'e, unikamente de'it na tiga horas. Depois de quatro mais, sai que sampai. Temos grande Iya, kira. No, kadeira. No, muda tu no kadeira mai tan no. No, muda tan mai no, ada yang tidak hubungan. Maksudnya muda kadeira. No. No, please. Om Rika. Oke, oportunidade para Tanba ne'e mak sai rezimentu kuandu memang nian, ohin ita simu malu tiha ho rezimentu ne'e. Depois, sira, depois de esensia, atu ba fundasaun, claro. Saida mak fundasaun nia hanoin futuru dezenvolvimentu ba China. Ne'ebé, ho kakutak Malirin, so irmaun Samuel Badia, para ita bele hetan solusaun ida mais kredivel. Se lae ita konsidera malu lagi. Solusaun lain. Agora, se ita-boot sira ko'alia, fundasaun, maun Oscar ho sira, ya. Saudara na kira itu, ita responde se boot sira-nia ezijénsia. Ne'ebé, ho kakutak Malirin ba, para ita bele solusiona situasaun. Olha, se ko'alia. Oke. Entaun, todos aseita ona, ita aprova para ita bá hakne'ak, mas ita hahú. Nia la tama sai. Nia la uza mic ne'e tama sai. Nia ko'alia la uza mic. Oke. Entaun, hotu-hotu aseita ona rejimentu ne'e? Ita bá hakne'ak. Obrigadu barak. Ita hotu fila fali iha 10 minutos. 15 minutos. Ita fila fali, depois ita tenke votasaun. Digital ne'e tuku 5, foin diálogu remata. Obrigadu barak. Agora jaringan di'ak, ne'e live di'ak. Agora jaringan di'ak ne'e live di'ak, tapi.